Mi copy di dan hi nan hil uving kate. Trading app ma hi nahon diu. Lai hi aman chu suppose lai hi meu si nahung kisuhtup phat leu, copy trading app ma hi nalut diu. Copy trading app chu vasan bangin chi kei a hin, kapa te ho khat in type in kate. Ama kan type ding password ka type ka ahi. Tihin. Kapa te ho khat a hin ma hin. Ama hin copy ding a le, lai a hi, kamin a hol ding hin, lai hi, veleu chun phaten. Lai hi, koima copy lou hin tua ama hin. Chia chu, copy in bol ding a lai hi, ameh ding, alai pa hi meh ding, aban a lai hi kamin a hol ding hin. Kakap Kuki, tia hol ding. Chia kona hi, hoiche pen a copy ding ham, aman chu. Tua hi mi ni, i copy na pa hi, chia click nga. Chia hi click ding, mi ni na copy, two copiers kiti pa hi click ding. Aban a lai hi start copying ati ding hin. Start copying ding, lai hi $200 a ki invest ding. Lai a hi aban le nop le proportional na select thei, equal na select thei. Equal na select u phat lai hi confirm na meh ding. Not enough wallet kiti hin. Ama hin asum hi, a wallet na hi dollar 200 tabang hi akithun masat ngai hin. A wallet kiti chu hoilai ham tile, chia lai hi um hin. Wallet kiti chu suppose chi na wallet hin. Na wallet hi nanga dinga chu um hi jingin. Suppose na wallet na hi deposit na kibol ding, deposit khu na meh ding, Indian local bank payment system um in. Aban le net banking um, net banking a kona chu na sum deposit dan chom dan chu. Lai hi Indian currency a chu 1500 ahi in. Chia chu na bank na select ding, ham dan chu. Ipi bank ham, Bank of Baroda hile Bank of Baroda na select ding. Ta chu select Manipur hile ham dan chu. Manipur na ki select ding. Ta hi na city na jih ding, Churachandpur. Churachandpur, ham dan chu na pin code 795128, ta na bol ding. Address na jih ding, kei a chu BI Zalon hin. Ham dan chu na phone number na jih ding, ta hi. Ham dan chu, chi jou phat hin confirm na bol ding. Pin code hi 6 digit hin. Confirm na bol ding, confirm na bol phat le payment option hung um ding. Payment option chu ipi ham, na nop nop a na pe thei hin. Na nop le GPay a na bol thei, na nop le UPI a na bol thei, na nop le net banking a na bol thei. Chi dungjui a chun na pe ding. Aban le chun na wallet na chun na ki add ding tan. Na wallet na hung ki add jou phat le chun langa kona hi copy nin bol ding tan. Copy nin bol pang chu na nop phat le stop copying na meh thei. Ham dan chu mi na copy ho chu lai hi na mu jing ding hin ham dan chu. Na nop phat le stop copying na bol thei hin. Vasan dinga chu tua hi kin masanga chu kana kitil til lai a chu mi ijat ka copy ham tile ga ve leu hin ham dan chu. Tua hi chi kei account hung lut in kating. Kilhepna imacha um pon, ahi chu trading i bol sung uva chu kilhepna imacha um lou hi. Chi hi kei account hi. Vasan dinga chu nangman na email toh na password na ki type jou phat le login a khon na lut ding. Login a na lut jou phat le hin na vet diu ta chu. Ken mi ijat kana copy kham. Amaho hi kana copy kha hin na. Chi pa hin $35 ham khat in vei tong pi. Ni ja ham khat jou chun. 17, chi pa hin Ramisu in $17 ham khat in vei tong pi. Bear versus Bull ho hin le, imacha a sum ka kilah doh man in. Ham dan chu lai a hi, vasan dinga chu mi na copy chu. Lai mi na copy pa chu, atong ho jouse chu na mu ding hin, ama ka copy a hi atong hi, ahitai, chi kimu thei hin. Aban le option khat um chu hile, keini copy bang uva, ahipoi, ka sum kilah doh nom tai na ti uva le, lai hi, stop copying ti pa hi, chiang hin na click thei u hin. Stop copying na click thei u, aban le stop copying na click u phat le, na sum chu na wallet na chu abon a hung um tan, na wallet na kona chu na ki withdraw thei tan. Ahilou le, sum na hap be nom a le chun add investment na ti ding, ham dan chu. Ijat na hap be nom am, na ki hap be ding. Ahilou le, a profit la kona chu sum ni hin copy a kona chu suppose, $200 la ni hin copy a kona chu hapta khat sunga hi in vei pung pung uva, na sum chu dollar 300 ho tabang ana ton ta hile reduce investment na bol ding ham dan chu. Lai hi ijat ham, 300, $200 na ki invest in $500. Hapta khat kah na hing ta. Chi pa chu nangin 500 la chu na sumpi chu na koi den ding, ahilou le atong jat chu 300 ham khat. Ahilou le 300 beh chu kikoi ding, nang 200 ham khat na ki withdraw ding. Na sumpi chu na ki withdraw ding. Ham dan chu lai hi confirm na meh le hung ki withdraw jing ding tan. Ahung ki withdraw pa chu hoiya um dem tile na wallet na hi, langa hi, na wallet na hi 200 hi ana um ding tan. 200 hung pa chu lai hi, na wallet na hi lai balance pa hi 3.36 pa chu 200 hung val ding, 200 val chu withdrawal na kibol nom a le, hitia kon a withdrawal na kibol ding. Aumdan chu Indian local bank a na lut kit ding. Indian local bank a chu la hi 200 na type ding, aumdan chu 200 type ma le, sum jat ho, 14551. Ibola hi, hijat le bouseh ahi ham ti le, trading ibolna platform teu hin, ipi ham, amaho commission chu ijat khat chu kikah jiu hin. Lai hi IFSC code na type ding, suppose kei a chu SBI, SBI chi tabang hi le, hi ding, aban le account number lai hi na kitype ding ta ho, aumdan chu suppose hitia hi na kitype ding. Lai hi na min na khel thei lou ding tan. Midang account a sum kikiat thei lou, eima account chu, ajeh chu min edit na ding um lou hitan, min toh account number kibah ngai. Lai hi na pin code khat um ding, na pin code chu suppose, account trader, trading account na kihon phat le hon, email a pin code khat um ding, chuchu na kihaimil lou ding, bank a pin code tabang bang hin. Suppose chia hi kei a 123 aumdan chu, chi tabang hi le, lai hi request ka bol a le chun, hung jing hin. Tua hi ka pin code hi dih lou jeh a hi hung lou hi, ajeh chu ka pin code hi koima ka hetsah nom lou. Min he jeng le chun imacha bol thei lou ding, ajeh chu he jeng le chun, he jeng nang he jeng le, ama account bou a, kei account bou a lut thei hi a chun boi lou hin. Hitia chu withdraw na kibol a le, tuni withdraw na request de, jing le thai le hung lut pai ding tan na. Athim dan pa chu, hichan chu, mi copy dan pa chu. Ipi le, ni copy masang uvin nang, ni copy ding vang le, ni copy masang a nin contact ding hin, ajeh chu, sum lina kichim mai thei hin na. Hoiche pa chu nin copy diu ham ti chu nin doh diu hin tin. Ipi chu jeng le, hichan chu hin tin. Adang trading account hon ni dan jong chu video ko la kan sep ding o. Kipa me le.